A livella sarebbe quello strumento che usano i muratori per livellare i muri. Ogni anno, il 2 novembre, c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuno l'ha da fare questa crianza, ognuno ha da tenere questo pensiero. Ogni anno puntualmente, in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con dei fiori adorno il loculo marmoreo 'e Zì Vicenza. St'anno m'è capitata l'avventura, dopo d'aver compiuto il triste omaggio. Maronna, si ci penso e che paura! Ma po' facette un'anema e curaggio. 'O fatto è chisto, stateme a sentì. S'avvicinava l'ora d' 'a chiusura e io tomo tomo stavo per uscire buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'undici maggio del 31. 'O stemma cu 'a corona 'ncopp' a tutto, sotto na croce fatta a lampadina, tre mazze 'e rose cu na lista 'e lutto, cannele, candalotte e se lumina. Proprio attaccata 'a tomba 'e stu signore ce steva n'ata tomba, piccerella, abbandunata, senza manco un fiore. Pe segno solamente na crucella e 'ncoppa 'a croce appena si liggeva Esposito Gennaro netturbino. Guardannola che pena me faceva stu muorto senza manco nu lumino. Eh. Questa è la vita, 'ncapa a me pensaje, chi ha avuto tanto e chi nun ave niente. Stu povero Maronna s'aspettava ca pure all'ato munno era pezzente. Mentre fantasticavo stu pensiero s'era già fatta quase mezzanotte e io rimanette 'nchiuso prigiuniero, muorto 'e paura annanze 'e cannone. Tutto a nu tratto che veco 'a luntano, doje ombre avvicinarse 'a parta mia, pensaje, a me stu fatto pare strano, sto scetato, dormo o è fantasia? Ate che fantasia, era 'o marchese, cu 'o tubo 'a caramella e cu 'o pastrano, chill'ato appriesso a isso un brutto arnese, tutto fetente e cu na scopa mmano. E chillo certamente è don Gennaro, 'o muorto poveriello, 'o scupatore. Int' a stu fatto nun ce veco chiaro, so' muorte e se rireno a chest'ora. Putevano sta 'a me quase nu palmo, quanno 'o marchese se fermaje 'e botto e tomo tomo, cacchio cacchio, dicette a don Gennaro, Giovanotto, vorrei saper da voi, vile carogna, Con quale ardire e come avete osato di farvi seppellir per mia vergogna accanto a un vecchio stone blasonato? La casta è casta e va sì rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura. La vostra salma andava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente. Fa d'uopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchè, e nun è colpa mia, io nun v'avesse fatto chisto tuorto. Mia moglie è stata a fa sta fesseria, io che potevo fa? Io ero muorto. Si fosse viva ve farrei cuntenta. Piasse 'a casciulella cu 'e quatt'ossa e proprio mo, 'o vvi', dint' a stu mumento me ne trasesse dint' a n'ata fossa. E cosa aspetti? O turpe malcreato, che l'ira mia giunga all'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato avrei già dato piglio alla violenza. E famme a verè! Pigliala sta violenza! A verità, Marchè, Me so' scucciata 'e te sentì e si me scordo che so' muorto, so' mazzate! Ma chi te cride d'essere? Nu Dio? Ccà dinto vuò capì che simme eguale? Muorto si tu e muorto so' pur'io. Ognuno comm' n'ato è tale e quale. Lurido porco. Come ti permetti paragonarti a me che ebbi natali illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidia a principi reali, ma tu qua Natale, Pasca e Epifania. Nun può mettere 'ncapa 'int' 'a cervella che stai malato ancora 'e fantasia. 'A morte 'o ssaje che r'è? È na livella. Nu rre, nu magistrato, nu grand'ommo, trasendo 'stu canciello ha fatto 'o punto che ha perzo tutto, 'a vita e pure 'o nomme. Tu nun t'hê fatto ancora chistu cunto, perciò stamme a sentì, nun fa 'o restivo, suppuortame vicino che te 'mporta? Sti pagliacciate 'e fanno sulo 'e vive, nuje simme serie, appartenimmo 'a morte. Gianni Turco con Maurizio Nazzaro.